yabona mina nje angizange ngayithanda indlela lena lakhulume ngayo nayo embali. Ngivile nje lapha sekathi wena yana wena ufuna ukutshontsha umvana. Yenkosikazi. Awuyeke le ndaba yakho. Kanti kuzoba kuzokubeka nini uthathe izinto zale strategy uzilethela endlini. Uyamela babe. Uyamela. Lokuthi after akuhlamba latile lapha phambi kwabantu bonke nami ngikhona phela akazange akhombise ukungihlonipha. Uyabona ke into engikhuluma ngayo nkosikazi. Ngisaba uyeke izinto zestradini sihlale la endlini ngokuthola mina na. Yo. Kepha nje yatile ndlula yendile. Hayi mina ngivumelana nayo vele la. Yazi ukuthi ufuna ngithini mina sengiyalala. Angeke uzulala sikhulume lena phela. Okay, hayi lala ke nami ngiyalala. Hayi angisathi ngini mina. Tungula. Tungula. Ten. No. Thokoza makhosi. Hey. Ngabe khona into eyibonayo makhosi. Usenhlungwini mfana wami. Usenhlungwini enzima kakhulu. Kuzomela ulungise izinto zakho. Abaphansi bakuflathele. Umntwana wakho intombazane yakudinga. Makhosi ngiyacela ukuthi khona iphutha lelenzakala. Angina ukuthi sinasithatha futhi abaphansi soze bandixokisele mina. Wena unabafazi abanemfihlo abangazikhulumiyo ezinzima. Abakuxeleli. Yazi makhosi, nginenkosikazi yami makhosi, futhi inenkinga makhosi. Into ngifuna makhosi ukuthi uncede avule isifuba sakhe akhulume naye. Good. Say endaweni right. Ngizokunceda. King Cobra kuzomela wenze into ayithoyo kuwe. Makhosi. Into athi yenze uyenze. Ngizoyenza makhosi. King Cobra. King Cobra. King Cobra. Makhosi. Makhosi inyoka le. Khuleka mfana wami. Ayikho into azakwenza yona. Igama lakhe nguKing Cobra. Akungambizi ngenyoka. uKing Cobra. Ayikho into azakwenza yona. Akazukuluma. Yandiva ngini. Kuzomela akukhothe. Lalela la makhosi. Ngizelana bazokufuna uncedo ngenkosikazi yami makhosi. Hayi ukuthi ngizokuthatha inyoka la makhosi. Hayi uzongixolela makhosi. Makhosi uzongixolela ngendaba yakhe inyoka. Ngiyabonga makhosi. Ngiyabonga makhosi. Hey. Baby yazi ndiyaxolisa ngento yokuyenzekileyo namhlanje. Ubengixelele but anamamela. Jonga ngokuba kwenzeka intoni. Maphe. Ngicela uyekela uapologize. Asefort yakho la. Ayisofort yami kanjani Khumo? Ekumele ba ibindi umuntu bekuphushela ba udibonana nefamily yami. Not knowing manje bazokutreat ngalendlela abakutreat ngayo. Ayekela ukuziblame mfethu for amaflop oledi lakho. Mfethu mina besides engijwayele lento. Abantu ababhaya bangitreat as wasi oledi lakho kuphela. No baby. Baby, yabona mangitshela mfethu ezinto mfana ngikho true zone. I promise you uzoqhaqheza inyembezi and angifuni ukujula into zikabasi. Yabona mfethu eKasilambe bangitreat exactly the way oledi lakho limtreat ngakho. Iyi reason ukuthi ngidecide ukuthi ngithi ngipha ama organ. Ungasabi baby. I'm crying.
ayikho right yonke le nto. Like understand why mama ekutreat ngalendlela ekutreat ngayo. And andisoze ndiphinde ndimvumele nje ukuthi ayiphinde lento yenzileyo. I promise. Baby, celekela ku stress. But ngiyabonga for inkinto yazo. Yes, and then bengicinga yazi bana tomorrow vele sithathe nje imigodlo yethu siphindele overseas. Angithi asiyinto ezivela ngale. Masiza yibe sithi sibone ifamily yakho isithunyana siblome na. So into sazoyichuna le. Asiyindawo baby no parts. Mfethu ngicela ujumele phansi. Already lakho ungalinyanyile futhi ungalibhlame for yonke lento le. Already lakho mfethu ujumela zonke lezi zinto lezi because lakuncane lekufisela izinto ezikrand mntwana. Yes, I understand. Why mama mthelele kodwa nguye wonke lo wenze yonke le. Hayi ke chayile le topic le. Ana mfethu senyazela soyichitha mara. Good night. Okay. Right. Sawona mamazala. Kanjani kodwa? Kunyanzelekile nokuleyo. Utirando? Intoni ingxaki yakho nokhoma? Ujongeka njengomfana olungileyo, othobekileyo. Kwaye uyamthanda umbali. Bayathandana bobabini. Kanti ayonto ebalulekileyo kanti le. Kutheni umchaphukela kangaka nomfana? Chaphukela. Kungoba ejongeka ngathi uyahlupheka. And expectanga wena uba u-understand. Umbali ngumntanam awungotata kaMbali. Hayi. Yazi ukuva lamazwi ephuma kuwe kuyangikhathaza kakhulu. Umbali angabe ngumntana wami enimzalayo. Kodwa ndimkhulisile umbali, ndamthatha njengomntana wami. Wena kuyiboni yonke loo nto. Ungakulibo ndifaka amazwi emlonyeni, mina kandiyithethe loo nto. Ngokuyithetheyo. Ndiyabona. Mamela apha ke sisi. Ndikuxelele. Umbali ngokumdala uselungelweni lokuzithathela izigqibo ngobomi bakhe. Ngelisho lomhluzi wamanina. Wena ukwazi ukulawula inhliziyo yomuntu. Noba ngayintoni na kuwe. Uqabile. Yazi bengingakwazi ba uselfish ngohlobo. Kuba benginoyazi. Uzothi man la because kaloku lonto kuzoyenza ngoku sazi ubungayenza nangoku. Akho late. Mamela apha sisi. Inhliziyo ayiphakelwa. Ngiyeke umbali alandele inhliziyo yakhe. Intoni Mbali? Hlahla ngamehlo. Khona khona kuthatha. Ye mama, khangixelele. Into engxaki yakho. Into engxaki yakho nomyeni wami. Myeni laa nto. Mntanam, khandixelele. Usuka ekhayeni elibhetele. Uzokhetha laa mthwa. Kutheni overseas amadoda wakho mntanam ukhethe nje into oyibonayo uba ilambile, uyijongile nje. Hayibo. Mama, uhlangana phi naloo nto? Wena into ebomama uyayenza bana wamkele umyeni wami njengomkhwenyana wakho xa. Hayi sisi ungiphoxile. Ungiphoxe nyhani uba ungasuza ukuhambe uyothi ubone umuntu ubulambile uhambe uyozikhethela indlala. Usuke ekhayeni elibhetele uyokhetha umuntu olambileyo. Usebenza phi? Mama ungendawo kuloo nto. Awungendawo ukuphangela phi? Sonxolela ke mntanam nasoze ndibe nomkhwenyana nje. Andicingi nje. Besikhona mama isidingo sokuthi ube rude lahlobo. Ube rude kuye ungamenzele nomenzelelele ke ngoku.
undihlazi ke wena phakathi kwabantu uzondihlaza uphathele umkhwenyana onje usuke ngalayo nje ndidela nje Mama, uhlala kumalume buntu. Hey, Lunje. Akulinge mntanami. Ungakulingi ukundibuzana nabantu endingabaziyo. Uyazi laphi la nto ndibuza yona? Ndanditheni kuwo ngokuthetha nabantu ongabaziyo. Lunje. Phendula. Ngizawani kanjani? Lunje. Uyamvuma mama kunomsindo. Cela uxolo. Hayi malume, anizixolisi kumama. Hayibo. Ndiyayazi that bana le nto endiyenzayo irongo. Jonga njengoku. Ndikwatela umntanam for no reason. Mntanami. Bali. Ndiyayazi le nto enzima kuwe. Kwaye buhlungu. Kodwa kuzomela wehlisa umoya. Ndehlisa umoya kanjani tata? Inzima le nto inzima yonke nje le nto if bendiyazeli uba kuzoba nje esingakhange sibuye. And akukho umuntu endizomvumela akumosha nje umshado wami kanjalo. Angeke. Umama kuzomela yazi nje leyo nto. Bali. Njengentombi njengomama kuyafana. Thithini kanti mina?